Am Fong d'Band, mir waren jonk Borschten hei zu Diddeleng an wéi, maja ech menge mir sinn deelweis och nach haut jonk Borschten. An jo iergendwann eng Kéier esou am Joer 2002 hu mer aus purer Langweil decidéiert zesumme Musek ze maachen. Mer kennen eis scho mega laang, de Pit, den Dave an ech, an mer hunn ëmmer vill matenee ronderëm gehaangen. Iergendwann, well mer alleguerte Musekfans sinn an eis e bësse gelangweilt hunn, hu mer gesot, Mer hu Musek esou gär, firwat solle mer net mol einfach ufänke Musek ze maachen? An säi Papp hat e Proufsall dee Moment an dunn hu mer eben ugefaangen am Proufsall mol ze kucken, wat ass iwwerhaapt Musek maachen. Esou am Ufank ass dat warscheinlech méi oder wéineger gelongen. An du hu mer hei eise flotte Sänger engagéiert, deen och emol sange kann, well mär kënnen alleguerten net sangen. An och den Tom op der Bass. Sinn déi zwou eis gestouss, déi mer awer och scho laang kannt hu virdrun, well dat gutt Kolleege vun eis waren. A mir wossten ëmmer, si wéilten och onbedéngt Musek maachen an och si hunn och de Fokus an déi richteg Richtung gehat. An si waren am Fong genau déi zwee Puzzlestécker, déi gefeelt hu fir eisen Image vum Tango perfekt ze maachen. Voilà, lo si mer déi, déi mer sinn, an dat wäert sech och net méi änneren. Bon, ech denke mer, Influenzen huet jiddwereen, musikalesch wéi och am Liewen. Mee am Moment hu mer elo, mer hu elo keng, ni oder iwwerhaapt ni hate mer an der Band, dass mer gesot hunn, hei dat doten ass wierklech en Artist oder eng aner Band, déi eis total beaflosst an déi eis inspiréiert vill. Ech mengen, mir sinn all Musikfans, mir lauschteren alleguerten wierklech queesch duerch de Gaart all méiglech Musikstiler an alles wat eis wierklech gefält. Dat heescht, déi Influenze komme vu lénks a riets, sief dat Pop-Rock, Indie, Metal, Punk, Rock, Klassik, klassesch Saachen, Hip-Hop, ech mengen sou eng direkt Influenz hu mer net. An dann wat mer am Moment lauschteren, ech géing soen, dat ass ëmmer e bësse sou zäitenofhängeg wat grad erauskënnt. Ech mengen déi lescht Méint si sou zwee, dräi Albe erauskomm, déi eis gutt gefall hunn, ënner anerem déi lescht Muse a Florence and the Machine an esou Saachen. Awer sou fest Influenzen, déi eis total am Liewe festsëtzen, dat hu mer wierklech net esou. Mir spillen dëst Joer zu Lëtzebuerg 3 Festivalen. Dat ass fir d'éischt emol d'Fête de la Musique zu Diddeleng, déi eis ganz vill um Häerz läit, vue dass mer vun Diddeleng sinn an dass mer déi lescht 4, 5 Joer do gespillt hunn. Mir spillen och nach de Rock um Knuedler am Juni, wann ech mech, ass dat am Juni, Juli, Juli éischter schonn, a mir spillen den Terres Rouges Festival. Kaaft eis CD, ënnerstëtzt d'Musek wann ech gleeft. Et ass en, et ass eng haart Welt dobaussen an ënnerstëtzt d'Museker an d'Bands. Gitt CDe kafen, gitt op Concerten, ahu ahu, ënnerstëtzt d'Musek weltwäit. Ma u sech ass ass Golden City eng imaginär Stad. Déi huet sécher gewësse Paralleller mat Lëtzebuerg an Diddeleng, vue dass mer aus Lëtzebuerg kommen an dass mer bal all Dag zu Diddeleng sinn. Mee dat ass awer schonn esou eppes, wat erfonnt ginn ass. Dat ass schonn eng Geschicht, déi sech iwwert d'ganz CD zitt an voilà.